Hai guys, balik lagi sama Lampu Ajen Corporation Channel. Jadi kemarin ada request ke gua untuk review las listrik. Sebetulnya sih ini udah lama ya, las listrik ini gua beli itu hampir satu setengah tahun yang lalu ya. Gua beli pakai Lakoni ya, mereknya inverter 900 watt. Inverter ini artinya dia menaikkan dulu frekuensinya ya sampai kilohertz. Habis itu baru dia konversi ke arus DC dan tegangannya yang lebih rendah. Yang gua dapat pada saat itu, pada saat gua beli satu unit las listrik ya, terus kabel massa, kabel ini, kabel strum ya, terus sikat kawat sama palunya, sama ini ya topengnya ya. Tapi si topeng las ini udah gua modifikasi, jadi gua pakai kaca tambahan sendiri ya. Aslinya sih cuma kaca doang hitam, terus sama ini ada buat handle-nya buat gagangnya di sini, jadi makainya seperti ini. Nah, cuman gua modifikasi supaya lebih gampang makainya gitu. Oke, ini sih konsumsinya, inputnya 900 watt ya, tapi bisa sampai ke 1500 sih katanya. Terus kalau untuk outputnya sendiri bisa disetting dari mulai paling rendah 10 ampere sampai dengan paling tingginya 120 ampere. Gue sih kalau ngelas biasanya pakai 90-an ya, karena elektroda yang gue pakai juga yang kecil ya, yang 26. Itu aja sih. Listrik gua rumah pakai 900 watt, tapi nggak ada masalah sih selama gua pakai ini. Kecuali mungkin kalau overheating ya, atau gue terus-terusan kena beban juga sih, si PLN-nya menjepret juga untuk listrik 1300 watt. Itu aja. Nanti kita langsung cobain aja seperti apa. Ini dia hasilnya seperti ini ya. Jadi gue memang hari ini cuma ngetes doang aja. Oh ya, tambahan di rumah gue juga nyalain berbagai alat ya. Ada kulkas, TV juga lagi nyala, sama kipas angin, dan nggak ada masalah sih untuk ngejepret, kecuali kalau misalkan ya Anda tambahin sama mesin cuci atau misalkan sama yang wattnya gede, ya pasti nggak akan cukup sih listrik 1300. Jadi si mesin las ini kemarin gue modifikasi juga, jadi kabel si powernya ya gue ganti sama kabel yang lebih panjang. Itu panjangnya kurang lebih sekitar 3 meteran kabelnya, dan ini sebetulnya masih kurang ya, gue butuh sekitar 4-5 meteran. Karena kan kalau untuk ngelas kadang-kadang kita juga butuh mobile ya. Kelebihannya si las listrik sendiri yaitu, jadi bisa karena ini enteng ya, cukup enteng, bisa dibawa ke sana sini, kurang lebih sih seperti itu. Harganya kurang lebih saat ini ya kisarannya sekitar 1 juta sampai 1.200.000-an untuk kelas seperti ini.
Anda bisa tanya-tanya di toko alat-alat ini ya, alat-alat teknik. Kalau enggak di toko material juga ada biasanya, sama di beberapa toko online juga ada. Itu aja sih untuk review flash listriknya ya. Jangan lupa like and subscribe, share juga video ini ke teman-teman Anda dari Kojen Corporation Channel. Iya.